İstanbul'da bir başına. Kaptan konuşuyor. Sayın Naim Süleymanoğlu. Size hoş geldiniz demek isteyen arkadaşlarım dışarıda sizi selamlıyor. Sayın Naim Süleymanoğlu, güvenliğinizden sorumlu Efeler filosu olarak hemen yanı başınızda sizi selamlıyoruz. Memlekete, ana vatana, Türkiye Cumhuriyeti topraklarına hoş geldiniz. Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la la lay la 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 lay lay